Аҳәара аҭахума, аԥсабара аҿаԥхьа ауаҩы ԥсыгагьы шилымшо, ҩымш раԥхьа иҟаз амш цәгьақәа ирхырҟьаны, Гәылрыԥшь араион Гәылрыԥшь аҳаблаҿы ауааԥсыра рыҩнқәа рҟынӡа ацәқәырԥа наӡо инеиуан. Уи ауха амш зеиԥшрахозеишь ҳәа ргәы ҭаӡыӡо иазыԥшын. Иахьагьы амшын ацәқәырԥақәа ҭынчӡам. Сандра Габуниа Гәылрыԥшь аҳаблаҿы дынхоижьҭеи 25 шықәса ҵуеит. Рыҩни амшын аԥшаҳәи 100 метрак роуп ибжьоу. Амҽыша ауха амшын ацәқәырԥақәа рымчхара даара иӷәӷәан, ҳаршәеит, лҳәоит Сандра. Мы её выбегали, как-то разметали, ну, такой силы были волны, я первый раз такое видела. Я уже подняла документы наверх и вещи какие-то тёплые, и что, всё же не поднимешь там, диван не поднимешь, это не поднимешь, очень жалко было. Вот. А когда вышли сюда, увидели, что здесь поломано, просто волны шли трамплином. Я думала, что наш маленький заборчик они вот так вот просто перепрыгнут. Очень было страшно. И в ночь уходить, если ещё бы и свет выключили, я не знаю, там все пишут, переживают, я не знаю. Я такое вижу первый раз за всё время. Вот я не знаю, я 25 лет вот здесь. Макьаназы амшын ҭынчӡам, ицәқәырԥоит. Иара иҿықәнажьлаз аԥслымӡи ахаҳәи ауааԥсыра рхатәы мчқәа рыла арыцқьара иаҿуп. Узыргәырӷьаша аӡы аҩнқәа ирыҩнамлаӡеит. Ландшафт поменялся, где-то метра на 2 вниз ушла вот эта вся земля, унесло. Вот. Здесь у нас был скверик, дети здесь играли. Ну, вот единственное, забор всё поломало, но это мелочи. В общем, нельзя сказать, что мы прям пострадали. Здесь, естественно, надо будет технику вызвать, там, я не знаю, трактор, что-то, для того, чтобы всё это почистить, потому что руками нереально всё это чистить. Конечно, это абсолютно не рядовой шторм. И действительно, я здесь нахожусь с 79-го года, такого на моей памяти не было. А раньше, говорят, бывали и покруче шторма, когда вода вообще туда уходила. Ну, вода в дом зашла? Нет, вода в дом не зашла. Гәылрыԥшь араион амшын аԥшаҳәаҿы иҟоу зехьынџьара аҭагылазаашьа еиԥшуп. Иаҳҳәап, араҟа аԥхын аус ауан акаҳуажәырҭа, иахьазы аԥслымӡи ахаҳәи ҩнажьуп. Гәылрыԥшь араион ахадараҿы иҳарҳәеит, амш цәгьа иҟанаҵаз ааха уиаҟара ишдуум. Иаԥҵоуп акомиссиа уи аҭҵааразы. Аҳауагәаҭаҩцәа ирҳәоит, мчыбжьык ала аԥхаррақәа гьежьуеит ҳәа, аха анаҩс 3 градуск инарзынаԥшуа ахьшәашәарақәа ҟалоит. Агаҿа иаԥну адгьылқәа рҿы ақәа леиуеит, ашьха иазааигәоу адгьылқәа рҿы, иара ашьха ҭыԥқәа рҿы асы леиуеит. Анаҩс ахәаша инаркны амш аатуеит, амра харагьы шьҭыҵуеит, 16 градус инаркны 20 градус аҟынӡа бжьаратәи. Амшын иазааигәоу ақалақьқәа рҿы аҳауа ԥхара 10 инацны градус ала иҟалоит. Ашьха қыҭақәа рҿы уахь иаҳа аҳауа ԥхара маҷзаауеит, 14-16 градус аҟынӡа. Асида Ахсалба лажәақәа рыла, ԥхынҷкәын мзазы асы ауӡом, иауазаргьы ақәаба-саба акәхоит ҳәа. Аӡынра сынтәа ибзианы имҩасуеит, иашоуп, аӡынра шӡынроу ицароуп, аха агаҿа иаԥну ақалақьқәа, ақыҭақәа рҿы асы ақәаба-асаба ауп ҳаззыԥшу, даараӡа имаҷхоит хыԥхьаӡаралагьы, еиҳараӡак ақәоуп иаабо, иахьа иҳамоу информациала, ашьха қыҭақәа рҿы ақәеи аси еиланы илеиуеит, асы анлеиуагьы уагьы ишьҭахаӡом, ҩымш иреиҳаны. Декабр мзазы аҳауа ԥхара 1-2 градус аҟынӡа иҳаракхоит. Жьырныҳәа, ианвар мзазы аҳауа ԥхара 3-4 градус аҟынӡа иҳаракхоит аклимат норма аҵкьыс. Жәабран мзазы 4-5 градус аҟынӡа иҵегь ишьҭыҵуеит аҳауа ԥхара. Ацәқәырԥақәа рышьҭыҵра зыхҟьаз аҳауа хьшәашәеи аӡы ҟәандеи реиҿагылароуп, рҳәоит аҵарауаа. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.